Okay, may pauras, Labwad, Kapampangan. Sa tingin kayong gulot niya, inisip kong gawang video. Iting kaya katamong kadwang dala na duwang pamanyubok. Pag-umpisan ko na huling at turistang bisa mo namang palitrato kayo ng lugalay ni. Yung mumunan dili, buti namo, at inyang mas manayo nakatulid ang Kapampangan. Ano ya, balo ya? Yung kadwa, ngitian, tagalugan niya yan, tinyang katulid yan. Yung katlo, pabasa. Pache maleldo, sa ting mamasyal ka rin pabasa. Ano. Yung kapat, sangkalan. Di mo na nakakita sangkalan, kanita pututan ko na yung manok. Ano. Yung kalima, buong mundo. Yung buong mundo, tagalugan niya. Tinyang katulid na mas manayon kayong Kapampangan ini. Yung kanam, senyas. Senyas, tagalugan niya naman. Tinyang mas manayon na katulid kayong Kapampangan. Kapito, salamat kayong pagtanggap kaya kami. Nakanalig magsalita. Pagtanggap. Galugan niya yan. Sulat niya yung katulid ng mas manayon kayong Kapampangan ka rin comment section. Ating taulin dili, biksan na yung awang niya pinlilibin doon. Biksan? Kanong na? Tayo wari balo yung mas manayon Kapampangan ini. Biksan? Kaya ang nano mo. Tana mo. Patse Kapampangan tamo. Di pangapampangan tamo. Kaya katamong anak, din kaya katamong apo. Alap ang nagalugan. Salamat, Luid, tamongan.